Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa alu kontoŋ Mankajaŋ Daily kibaaroolu fanaŋ la fannaa la, ye a tandi fanaŋ ko de, ɲaa la kiloo fanaŋ be a kaŋ ko ɲiŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ŋunuŋunoo warata ɲiŋ jamaa la bambantabaa fanaŋ to. Daameŋ ti ye a loŋ ko kantoo bundaa moo i ka meŋ kumandi Yankuba Kamara la. I ko ate fintita nuŋ fanaŋ daameŋ to a la kidoo fanaŋ muta. Aduŋ a be kumandiri fo kaŋ meŋ ye a loŋ ko silandiri kumoolu la, meŋ be dendi United Democratic Party la jamaa ka meŋ kumandi UDP la. Bari kibaaroolu fintita kaati ɲiŋ tembeŋ na ka a tandi ko de, a be mutoo fanaŋ to kabiriŋ tumoo meŋ na, a ye wo maaɲaa siifaa kana ke nuŋ a ɲiŋ jamaa la bambantabaa to. Bari ɲininkaaroolu fanaŋ mu meŋ ti doroŋ, a safeerilaalu ye meŋ safee, i ko tuma jumaa loŋ ate fanaŋ keta cadet ASP ti, tumoo meŋ na i be a sendendi, i ko baawo ate fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a bulata moolu kono meŋ ye a loŋ i ye wolu le karandi walla i ye wolu le training janniŋ president karte fayoo fanaŋ be ke la nuŋ. Tumoo meŋ na kibaari safeelaalu fanaŋ ye a safee. Bari i ko kumakaŋo fanaŋ to, Gambia Police Force ye kumakaŋo bondi ka a fo ko i be simfaa daalu fanaŋ taa la meŋ be ke la kisikisiroo simfaa daa fanaŋ ti, meŋ be dendiŋ kendiŋo fanaŋ na maaɲaa fanaŋ ke ɲaama. Bari i ko i naata kumakaŋo meŋ soto i bulu to, i ye ne tandi fanaŋ ko de, kendiŋo la fannaa la, niŋ i naata a jiibee ko sondeme waaliyoo fanaŋ bi jee le, sahayaa maŋ tara a la fannaa fanaŋ na meŋ be dendiŋ hakkiloo fanaŋ na fannaa la, tumoo meŋ na safeerilaalu fanaŋ be a safee la. Bari kibaaroolu to doroŋ, kendiŋo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Buba Kamara, ko dookuulaa le fanaŋ mu a ti kantoo bundaa fanaŋ to. I ko a mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a fintita nuŋ ɲiŋ jamaa la bambantabaa to. A ye kidoo muta nuŋ, aduŋ a be kumakaŋo fanaŋ fo kaŋ meŋ be dendi United Democratic Party fanaŋ na silandiri kumoolu fanaŋ la fannaa la. A ye ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a muta le ɲiŋ tembeŋ na. Bari kisikisiroo le meŋ fanaŋ lankenemandi, safeerilaalu ye meŋ safee ko moo le meŋ ye a loŋ ko sondeme waaliyoo fanaŋ be a la fannaa la, niŋ meŋ le ye a loŋ ko i maŋ bula nooma meŋ mu Mankajaŋ Daily ti. A la kata kaŋ foloo, puru kibaari kummaalu be futa la ali ma ɲaamiŋ waatoo niŋ a siloo bee fanaŋ. Woto kamma la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, melu ka i lamoyi n na waatoo bee la. Wassalam.